Маршо радионо йовзуьйту литературин дуьххьарлера «Нохчийн библиотека» цӀе йолу подкаст. Нохчийн яздархошка, керлачу авторийн кхолларалле ладогӀа таро хир ю шун хӀинца дуьйна. Студи чохь ю Димаева Лиза. Маршалла ду шуьга. Маршо радионо арахеца йолийначу подкастан кхозлагӀчу декъехь оха дийцира нохчийн яздархочух, поэтах, прозаиках, журналистах, карарчу хенахь Норвегехь вехачу Элдий Микаилах лаьцна. Йовзийтира цуьнан цхьайолу байташ, проза. ХӀетахь ма-дийццара, дукха жимчохь дуьйна дагахь Ӏемина хилла Микаилна оьрсийн, нохчийн меттанашкара стихаш. Дечиг пондарца дӀаолучу нохчийн къанойн халкъан иллешка а, назманашка а леррина ладоьгӀуш хилла цо. ИссолгӀачу классехь доьшуш волуш, дуьххьарлера шен байт яздина цо. Цу тӀехь шена доккха накъосталла дира бохура цо ша доьшуш хиллачу школера хьехархочо Мацаев СаӀида. Микаилан боккха аьтто баьлла хиллера кхин а цхьаъ гоьваьлла похӀме поэт Бисултанов Апти вевзина. Цу хенахь Аптис куьйгалла дечу берийн журналехь болийнера къоначу поэта шен журналист болх а. «Вайнах», «Стела Ӏад», «Орга» журналашкахь а, «Васт», «Даймохк» газеташкахь а белхаш бина цо. Жигараллица зорбане вуьйлуш хилла иза литературин журналашкахь а, шина маттахь язъеш. Карладоккху, 2005-чу шарахь дуьйна Норвегехь вехаш ву яздархо. 2013-чу шарахь Британехь цуьнан дагалецамийн «Стигалан цӀарах йоьлхур» книга араелира. 2019-чу шарахь Норвегех лаьцна документал кино яьккхира Элдий Микаила, «КӀайн ана йист» цӀе йолу, норгийн «Фирдапостен» газетаца юкъахь. Оьрсийн матте гочдина цо нохчийн гӀарабевллачу яздархойн дийцарш Курумова Селимин а, Бексултанов Мусан а, Ахмадов Мусан а, иштта гочдина нохчийн халкъан иллеш а. Шена инзаре боккха тӀеӀаткъам бина лору цо Нохчийчохь хиллачу тӀемаш, хӀунда аьлча тӀемаш буьйлабалале хилла волу со верриге а сайн бухца а, амалца а хийцавелла. Доллу дуьне кхечу агӀор гайтина суна цу тӀемаша. Со дика вевзачу наха хьалхара тӀом а, фильтрацин лагерь а чекхъяьллачул тӀаьхьа олура соьга, шаьшна билггал хьо вуйла хууш ца хилча, хьо шайна вевзар вацара олий, ткъа и дерриге а йозанашкахь а, кхоллараллехь а гуш ду аьлла хета суна. Иштта дийцира Маршо радиоца хиллачу къамелехь Элдий Микаила. Тахана шун таро хир ю авторан «Гуьйренан мукъам» цӀе йолчу прозе ладогӀа. ДӀайоьшург со ю, Димаева Лиза. Элдий Микаил, «Гуьйренан мукъам». Буьйса, беттан са, гуьйре. Беттан син даточу боданехь техкаш, набаро Ӏехийна латта ирсечу гӀенаша хьоьсту. КӀайчу тӀулгийн пиллигаш тӀехь тулгӀенаш пӀелгаш ловзадеш, жимачу шовдано балочу гӀайгӀанечу мукъаме ладоьгӀуш, лаьмнаш шайн ойланаш йо. Ткъа гуьйре, гуьйрено, Ӏаламах болчу шен хьегамах лаьцна, шийлачу ӀаьнкӀайчу марчонах лаьцна, шен йист йоцчу лазамах, сингаттамах лаьцна дагардуьйцу ойланечу батте. Цуьнан дашо чӀабанаш шен даточу пӀелгашца кхалош, ловзош, батто леррина ладоьгӀу гуьйренан шабаршка. Ша шена тӀаьххьара Ӏожаллин узам беш угӀучу цхьалхачу гилберзан аз хезаш санна хетало. Амма и сингаттаме узам сан эсехь, сан даьӀахкийн тӀамаран эсехь бега. ХӀара эвхьетийналла къахка ца еш. Цу суьрта теш хилла волу со, буьйсанна стигалан кораш дӀа а деллой, Делан къинхетам лаьтта Ӏена бохучух кхетта. Кху инзаре исбаьхьчу, эзарнаш шерашкара санначу буьйсанан цхьаъ бен воцу мурд хуьлу сох. Сан дахаран бодане а сирла маьргонаш шайн устаза тезетахь камил муридаш санна техкачу зуькар горгачу чӀагарехь хьийза. Сан къинош, Ӏазапан къизаллийн бахьана шайх дина бохуш, къаьхьачу балхамца тийжа. Сан тамашийначу син къахета сайн къинойх. Со ойланаш еш ву. Дуьненан йисте кхаьчнарг вухавирзина боху. Иштта сан ойланаш а сан дахаран йисте а кхочий юхайоьрзу. Ткъа ахьа-м хьайн бӀаьргийн серло сан даг чу Ӏена йо. Ас хьоьга дагардуьйцу сайн цхьаллех лаьцна. Сайн цхьалла лазаме ечу хьан бӀаьргех лаьцна. Ӏуьйранна тоьпаш тоха кхел хиллачу зуламхочо санна, кхин ца дийца бахьана а ца карийна, дагардуьйцу ас хьоьга. Ахь соьга леррина, дуьненахь тӀаьххьара санна, сан бӀаьргаш чу а хьоьжуш, хьайн хазачу бӀаьргех Ӏана оьху ирс а, лазам а сецош, сема ладоьгӀу. Ткъа со-м кхузара хьо а эцна, гаьна дӀавахана дагалецамашка. Цкъа мацах вайшинна хиллачу дашочу дуьнен тӀе. Ас юьйцу цу дуьненахь лаьттина гуьйре. Вайшинна дуьненахь, вайшинна гуьйре цкъа а ма ца йоьлхура суна дашочу бӀаьрхишца. Вай ларш дуьненах дӀалочкъо гӀерташ, цо кусаш туьйсура-кх дерриге а лаьтта. Ткъа догӀа-м адамийн къинойх дуьне цӀандан гӀерташ санна, тӀедоьлхура и сирла догӀа. Йийсаре кхиъна лечарчийн стигланан маршонах санна, къиношлахь дехаш долу адамаш цу цӀеналлех уьдура. Детица кхерина гӀабали юьйхича санна, цу меллачу догӀано йолчул а хазйина, суна йоьлура хьо. Хьой, хьан дато догӀий бен кхин хӀумма а доцучу дуьненахь сайн ирсах со ца Ӏебара. Амма и гуьйре-м ца хиллера цхьа мӀаьрго бен. Эзар шарахь лаьттача а цхьа йоццу мӀаьрго бен хир яцара-кх иза. Со-м вайшинна ирсечу дуьнен чуьра Ӏожаллин тӀемаш тӀехь дожаллин ловзарг балбаккха вигира сайн къизачу кхолламо. Соьца диссира хьох лаьцна ирсе а, лазаме а гӀенаш. Цу гӀенаша валийна со хӀинца а хьо йолчу. Хьан ойлан муьтӀахь боцуш, айкхбуьйлучу бӀаьргаша дуьйцу суна хьан дагар. Ткъа ас ойла йо, ирсечу нехан дагалецамаш наггахь бен ца боху хьеший бу-кх, кхин а ирсечу, хиндолчу дуьненахь уьш беха дела, олий. Айса сайга хаттар до ас. Дагалецамаш лаьцна волу со ирсе вуй техьа кху даточу буса хьоьца, олий. ЦхьалгӀачу берза угӀар сайн эсехь чӀагӀлуш хаало. Леррина хьан бӀаьргаш чу хьаьжча, Ӏаьпкас чохь гӀайре санна, лазам чохь дуьне Ӏаббол болу безам го. Со ца кхета, берза угӀар чӀагӀлой сан лерехь дега. ТӀаккха ас ладугӀу. Махьшаран майданахь кхел кхайкхочу малике шен цӀе яьккхинчу сино санна ладоьгӀу ас хьан даге. Сатийсамо гӀелдина доьлху хьан дог. Стигланийн шело санна йист йоцуш, бух боцуш, хьан ӀиндагӀ хиллачу сатийсамо гӀелдина доьлху хьан дог. Хьан даго дуьйцу соьга ша ловчу Ӏазапах лаьцна. Со ца кхета. Сан даьӀахкийн тӀамар эсера йогӀуш, шен алонах богуш сецначу бӀаьргашца сан бӀаьра хьоьшуш, сан лерса Ӏадош, Ӏожаллин узам беш, угӀа хӀутту цхьалха гила борз. Со кхийти. Кху даточу буьйсан йоьхна аьнгаллин тийналла йоьху ас Деле. Тийналла. Тийналлин цхьа мӀаьрго лойша суна. Со кхийти. Хьо ирсе. Маьрша. Со кхийти. Аша ладуьйгӀира литературин нохчийн библиотека подкасте. Нохчийчохь хиллачу тӀемаша шен йозанашна инзаре боккха тӀеӀаткъам бина, верриге а шен бухца а, амалца а хийтинчу яздархочух, поэтах, журналистах Элди Микаилах лаьцна яра и. Нагахь санна тхан подкаст шайна тайнехь, яржий хӀара, язло тхан агӀонашка, комментарийшкахь хаийта, муьлхачу яздархочун кхоллараллех хазалур дара шуна тӀейогӀучу хенахь. Цу тӀехь ас терзадо. Марша Ӏойла шу. Диканехь хезийла вай.